Evet, yolda. Size doğru geliyor şu anda kamyonda. Yavuz'un ne işi vardı karargahta? Yavuz, elimizden kaçırdık maalesef efendim. Durduramadık. Neyse. Şu an Yavuz umurumda değil zaten. Benim buradan çıkmam daha önemli. Endişe etmeyin. Başaracaksınız. Tamam. Bir gelişme olursa haberim olsun. Tamam. Başından beri haklıydım Sancar. Bu kız ajan. Kafasını ellerimle keseceğim. Hayır ben bastım ama patlamadı. Bastığı falan yok. Basmadığı gibi bilerek insanları kaçırdı. Ya bastım diyorum, sen de oradaydın, gördüm. Ben bastım, patlamadı. Yeter. Bu kadar güzel olduğunu daha önce fark etmemiştim. Kim haklı? Allah bilir. Ben ölmekten korkmuyorum. Sadakatimi ispatladım. Sana giydirdiğimiz bombayı bozdun mu? Hayır. Bozmuştur. Bir şekilde yapmıştır. Kız doğruyu söylüyor. Düğmeye bastı. Çünkü zaten bassa bile patlamayacaktı. Nasıl? Küçük bir sadakat sınavıydı. Ve eylem geçti bu sınavda. Sancar, yalan söylüyor. Bastığı falan yok. Bir daha bu kıza ajan dediğini duyarsam o yeleği sen giyersin. Eylem yiyecek bir şeyler getirin. Yorgun ve aç görün. Şoför sizinle konuşmak istiyor. Ha söyle. Her yerde çevirme var. O adamı arıyorlar galiba. Siz yine yükünüzü götürün, endişe etmeyin. Emin misiniz? Evet, dediğimi yapın. Kimseyi bıraktınız mı kızın yanında? Evet, bıraktım. Güzel. Gidebilirsin. Neresi burası ya? Arazinin yapısına bakılırsa çok uzakta değil. O arkadaki elektrik direği değil mi? Sınırın içindeler. Samanlıkta iğne aramak gibi. Dur. Şunu büyüt. Büyütüyorum. Sulacık mı yazıyor? Evet oradalar. Bulduk vallahi. Çıkalım o zaman. Bu kadar aptal olamazlar. Görüntüleri inceleyeceğimizi biliyorlar. Ne fark eder, bulduk işte. Ya da bulmamızı istediler. Tuzak mı diyorsun? Neden olmasın? Mantıksız değil. Ne yapacağız peki? Gitmeyecek miyiz? Tuzak olsa bile orada birileri ya da bir şeyler mutlaka olmalı. Diyelim ki tuzak. Adam bomba mı koydu, 40 kişi mi var, sniper mı var? Nereden bileceğiz? Sakat iş. Belki de tuzak değil. Belki de Bahar gerçekten orada. Nereden biliyoruz ki? Tuzak olup olmadığını anlamanın tek yolu var. Neymiş? Tuzağa düşmek.
Bomba patlamayacakmış. Beni deniyorlarmış. Şüpheleniyorlar benden. İyi ki bulmadım seni. Ne işin var o adamların arasında Eylem? Çık şunların içinden. Çıkamam. Neden? Bütün dünyayı kana bulayacaklar çünkü. Londra, Paris, Berlin. Her yeri patlatacaklar. Fransa'da bir hücreleri varmış benim. Onu bulmam lazım yani. Onları durdurmam lazım. Ne kadar büyük bir tehlikenin içinde olduğunu biliyor musun? Evet biliyorum. Ama daha hiçbir şey bulamadım. Ülkemi kana bulayacaklar Fethi. İnsanları öldürecekler. Kahretsin. Hep burun buruna mı geleceğiz? Bugün beni vurabilirdin ama yapmadın. Nasıl yapayım ya? Nasıl? Ben çok kötüyüm. Kötü olma şansımız yok. Sürekli çatışma halindeyiz. Çok yoğun hareketlilik var burada. Bahar'ı kaçırdılar Eylem. Kızı diri diri gömdüler ya. Orada bir şeyler falan duyarsan mutlaka bize haber ver. Telefonumu yanımda taşıyamıyorum. Bir yolunu bulman lazım. Tamam. Saat başı konuşalım. Ben bir şey bulursam size haber veririm. Ne olur Eylem. Lütfen bir şeyler bul. Büyük Bey kaçacak yoksa. Tamam. Sancar biriyle konuşuyordu. Ben araştıracağım. Bir saat sonra tekrar konuşalım. Tamam. Fazla vaktim yok. Acele çıkmam lazım. Niye geldiniz? Ya baba ben merak ettim de Ateş öyle şey yapınca. Çıktı mı? Savcı bey sağ olsun. Anlayışlı davrandı. Çıktı. Bu Orçun'la Ateş'in arasında bir şey mi var? Yani daha doğrusu. Bu olayla senin bir alakan var mı? Hayır. Yok daha neler baba? Nazlı'nın bu konuyla ne ilgisi olabilir ki Erdemciğim? Sen bir dışarı çık bakayım. Dışarıda bekle. Hadi. Güler. Biz kaç yıllık evliyiz? Bu aralıkta 22 yıl olacak. Benimle tanıştığında kaç yaşındaydın? 18. Sen de 19. Harp okuluna yeni girmiştin. Neredeyse 25 yıldan fazladır birbirimizi tanıyoruz değil mi? Evet. Güler. Biz tanıştığımızda çocuktuk. Beraber büyüdük. Sen bana sadece bir eş değil, arkadaş oldun. Sırdaş oldun, dert ortağım oldun. Aylarca dağda kaldığımda senden güç aldım. Ben de senden. Şimdi söyle bana, 25 yılda sana bir kere yalan söyledim mi? Hayır. Sen de bana söylemedin. Ama bu ilk olmasın. 25 yılı bir kere de silip atma. Ateşle Nazlı arasında bir şey var mı?
Var mı yok mu? Yok Erdem. Ateşle Nazlı arasında bir şey yok. Ateş, iyi misin? Müsaadenizle Nazan. Komutanım biz hazırız. Başka bir emriniz var mı? Sağ salim dönün. Emrim budur. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun komutan. Hadi siz de doğru eve. Baba, ben sabahtan beri Bahar'a ulaşmaya çalışıyorum da biraz merak ettim. Hiç uğradın mı buraya? Bahar biraz meşguldü bugün. Ama iyi, merak etme. Görürsen ya da haberin olursa söyler misin, beni bir arasın? Söylerim. Hadi. Hadi. Komutanım. Komutanım. Eylemle konuştum şimdi. Bahar bulmamıza yardımcı olacak. Tamam, sağ olsun. Geç. Beğendin mi yaptığını? Ne oldu ki? Kaç yıllık eşime senin yüzünden yalan söyledim. Sizi sordu, ben yok dedim. Tamam da anne, ne diyecektin yani? Evet, Nazlı ile Ateş'in arasında bir şey oldu mu diyecektin. Ya hadi beni geç, Ateş'e ne yapar ya? Ya öğrenirse? Ya söylediğimiz yalanları öğrenirse hiç düşündün mü? Ha? Ne yaparız? Babanın suratına nasıl bakarız? Of, ne bileyim anne ya. Allah akıl fikir versin bize. Allah'ım yardım et. Allah'ım ne olur yardım et, burada ölmek istemiyorum. Çıkarın beni buradan ne olur. Allah'ım burada böyle ölmek istemiyorum. Çıkarın beni. Yavaş. Yavaş. Yavuz gel kurtar beni yavrum. O tabutun içinde ne kadar dayanır? O tüpte 1,5-2 saat en fazla. Nasıl yapacağız Hafız? Allah büyük. Bir yol gösterecek bize. Konuştun mu hiç? Aradım. Aradım da açmadı be abi. Açar mı oğlum kız? Ne biçim sepetledin kızı? Abi ben mi suçlu oldum şimdi? Yok ben amına koyayım. Şş, oğlum bak gel kaçıralım şu kızı. Abi niye kaçıralım? Kız zaten benimle evlenmek istiyor. Ben gönderdim. Sen gönderdin. Hay senin kafana sıçayım. Ben de benim kafama sıçayım. Kızım aç şu kapıyı, bak kaç gündür odandasın, çıkmıyorsun. Anne, ben böyle iyiyim. Ya çık, birkaç lokma bir şey ye bari. Canım bir şey istemiyor anne. Allah Allah. Anne, lütfen beni yalnız bırak, lütfen. Tamam tamam kızım. Kimse görünmüyor. Bahar'ı gömdükleri yer burası değil mi? Evet. Etrafta kablo falan gözükmüyor komutanım. Belki kazdıkları yeri tuzakladılar. Belki de.
Efendim komutanım. Bölgedeki İHA'dan görüntü almaya başladık Yavuz. Kimse görünmüyor. Öyle kalabalık bir grup falan da yok. Burası çok sessiz ve bu benim canımı sıkıyor. Dikkatli olun. Bahar nasıl görebiliyor musunuz? İyi değil. Vakitler alıyor Yavuz. Dayan ne olur dayan. Dayan. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Tamam ben gidiyorum Bahar'ın yanına. Yeter. Hala güvenli değil. Biri bir yere saklanmış olabilir. Evet ama burada kalıp Bahar'ın ölmesini bekleyemem. Ayrıca Bahar'ı bulmazsak Büyük Bey kaçacak. Biliyorum ama bilerek kendini ölüme atmanın da kimseye bir faydası yok. Başka da çaremiz yok Hafız. Komutanım ben de sizinle geliyorum, itiraz istemem. Avcı gözünü dört aç. Tamamdır. Herkes etrafı iyice izlesin. Özellikle karşıdaki çalıklara iyi bakın. Tamam, bakıyorum. Çıkarın beni buradan. Aklıma bir şey geldi. Aşık gel buraya. Emredin komutanım. Çıkarın beni buradan. Şimdilik her şey yolunda. Bir şey gördünüz mü? Henüz bir hareketlilik yok. Kimse yok mu? Galiba biz fazla paranoyak davranıyoruz. Tedbirli diyelim. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Komutanım. Dikkatli olun. Korkulacak bir şey yok. Yaklaş. Biraz daha yaklaş bakalım. Allah'ım. Ah. Komutanım dikkat edin. Geldim ben. Bahar dayan gel. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Ateşanlı! Yat yere yat! Ateş nereden geldi gören var mı? Komutanım, komutanım iyi misin? Siktir. Ne oluyor lan? Bir dahakine kafasına sıkarsın. Mal gibi göğsüne değil. Al Hafız. Komutanım iyisin, bir şeyin yok değil mi? Allah korudu. Ya başına gelseydi? Risk almak bizim işimiz oğlum. Canınız çok yanıyor mu komutan? Biraz. Komutanım. Burada tabut falan yok. Lan! Kalk! Bir defa soracağım. Burada gömülü olan kız nerede? Gitti, götürdüler. Kim? Bilmiyorum. Biliyorsun. Kim? Bilmiyorum. Madem bilmiyorsun, o zaman işimize yaramazsın. Geç. Gömül! Namazı da kılınmaz bunun. Salak kıbleyi de bilmiyordur ki. Kafasına göre kazmış işte. Ne yapıyorsunuz? Durun! Durun, yalvarırım, durun! Faysal! Dur! Sancar'ın adamı. O götürdü kızı. Nereye? Nereye götürdü bilmiyorum. Bir kamyonete binleri götürdü. Telefon var mı üstünde? Yok. Götürdüler. Bilmiyorum. Çıkar. Kalk. Kalk. Bir tane kamyon nasıl bulacağız? Bir yol bulacağız. Başka çare var mı? Eylem. Sancar'ın adamıysa Eylem bulabilir. Ulaşabilir misin? Şu sıralar araması gerekiyor. Eylem arıyor. Alo Eylem. Burada hiçbir şey konuşulmuyor. Bahar'dan haber var mı? Bir kamyona bindirip götürmüşler. Faysal diye bir şoförleri varmış. Duydun mu hiç? Yani bir iki kere görmüştüm burada. Sancar'la irtibat halinde olabilir. Eğer adamın telefonunu bulabilirsen biz de takip alıp yerini öğrenebiliriz. Ben nereden bulayım adamın telefonunu? Sancar'dadır. Eylem, Yavuz ben. Dinle beni. Bahar'ın çok vakti yok. Eğer sen o adamı bulmazsan biz Bahar'ın cesedini bulacağız. Sana yalvarırım, bul o adamı, ne olursun. Tamam, elimden geleni yapacağım. Arayacağım ben sizi. Tamam. Birazdan gelir Sancar. Toplantı o zaman başlayacak. Ne bakıyorsun? Eninde sonunda benimsin.
Herkesi kandırabilirsin, beni kandıramazsın. Sen gerizekalının tekisin. Sen aptalın, salağın tekisin. Bana bak, seni gebertirim burada ha! Kalksana ya! Bırak! Bırak ya! Ne oluyor burada? Sürekli üstüme gelip duruyor ya. Sen hainsin. Bak seni burada gebertirim ha. Seni gebertirim lan. Seni gebertirim. Eylem yeter git buradan. Senin de bir daha bu kıza bulaştığını görmeyeyim. Cezanı ben keserim. Bu konu kapanmıştır, anlaşıldı mı? Telefonumu gördün mü? Hayır. Üzerimdeydi. Eylem bulmuş numarayı. Ver hemen hadi. Helal olsun be kıza. Efendim Yavuz? Komutanım Bahar burada değil. Araçla başka bir yere götürmüşler. Aracın şoförünün telefonunu tespit ettik. Ama yerini bulmamız lazım. Şimdi Ateş istihbaratla paylaşıyor. Tamam. Ben hemen ilgileniyorum. Bir daha konuşurum. Bahar nasıl? Daha ne kadar dayanır bilmiyorum Yavuz. İyi görünmüyor. Ya satarım. Mal satarım. Baba beni daha hızlı salla. Beni daha hızlı salla. Susam ölmüş. Ben satarım. Ya satarım. Baba beni daha hızlı salla. Mal satarım. Mustafa ölmüş. Ben satarım. Ya satarım. Mal satarım. Ustam ölmüş. Ben satarım. Allah kahretsin. Je viens de vous envoyer une photo. J'ai déjà vu cet homme quelque part. Je veux rechercher ça tout de suite. L'homme que nous cherchons pourrait être à Paris.
sataşamayacak sana. İzin vermeyeceğim. Teşekkürler. İyi ki varsın. Senin yanında olduğum için çok şanslıyım. Nihayet gelebildin. Yolu biraz uzattım. Takip edilmemek için. Ayarladın mı her şeyi? Bir saat sonra buraya bir helikopter inecek. Sizi Lübnan'a götürecek. Helikopteri bulamayacaklar değil mi? Tecrübeli bir pilot. Bölgeyi iyi biliyor. Alçaktan uçacak. Kesik arazilerin üzerinden uçarsa sorun olmaz. O saatlerde güzergahın altındaki grupları da haberdar ettik. Havadaki araçlara ateş açılmayacak. Tek yapmanız gereken sınırın diğer tarafına geçmek. Allah'ın belası Yavuz. Nereden çıktı? Her şeyi berbat etti. Atlatacağız, merak etmeyin. Geri dönebilirsiniz belki. Bilmiyorum. Kimliğim açığa çıktı. Artık bütün bağlantılarımı çözecekler. Ben buradayım. Merak etmeyin. Sana güveniyorum Agah. Çolak. Büyük hata yapıyorsun büyük bey. Senin ne işin var burada? Lafı ağzımdan aldınız. Komutanım, şoförün yeri tespit edilmiş. Eski halı fabrikasının orada durmuş ve ayrılmış. Şu an yolda. Komutanım. Şoför eski halı fabrikasının oraya gitmiş. Durmuş sonra ayrılmış. Büyük ihtimalle Bahar'ı oraya bıraktı. Hemen intikal ediyoruz. Tamam, dikkatli olun. Ne olmuş? Bir yer bulmuşlar, oraya gidiyoruz. Herkes mühimmat durumunu kontrol etsin. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sanırım biraz konuşmamız gerekiyor beyler. Bence gerek yok. Bence gerek var. Çünkü benim aradığım bazı cevaplar var. Sorduğum bazı sorular. Mesela oğlumu hanginiz öldürdü? Dedim ya, ben öldürmedim. Öyle mi? Profesör canım benim öyle demiyor ama. Ha? Oğlumla anlaştığını. Hatta beni oğluma öldürtmek üzere olduğunu söyledi. Bunu sana Agah mı söyledi? Ya profesör canım benim. Senin arkandan çok büyük işler çeviriyor büyükçüm. Nasıl? Nasıl mı? Efendim, inanmayın bu manyağa. Yo. Bence inanın bu manyağa. Ya da soralım bu manyağa.
Ben buraya nasıl geldim acaba? Elbette o yardım etti. Neden? Sana güvendim. Her şeyimi emanet ettim. Alçak, namussuz. Demek çolağı bana karşı kullanıyordun ha? Ya sorma. Çok namussuz, çok. Önce senin benim oğlumu öldürdüğünü söyledi. Sonra da tam ben seni öldürecekken öldürmeme müsaade etmedi. Senin katılacağın bir toplantı mı varmış? Ne varmış? Seni aşağılık herif. Seni namussuz. Senin gölgende kalacak adam değilim ben. Açgözlüyüm. Daha çok istemeyi senden öğrendim. Öldüreceğim seni. Derini yüzeceğim. Sen bir hiçsin artık. Sen hiçbir şeysin. Buradan sağ çıkamayacaksın. Beyler. Bir konuda anlaşalım. Burada birileri ölecekse ancak ben öldürürüm. Kapış? Bak öldürmek dedim de aklıma geldi. Neden ben ikinizi birden öldürüp bu işi kökünden halletmiyorum? Komutanım 3 kişiler. Burası bayağı karışmış demek ki. Ne yapacağız? Lavuk içeride mi acaba? Avcı Karabatak benle kalın. Hafız diğerlerini al arkadan dolan. Sessiz olun. Tamam komutanım. Bahar burada mı acaba? İçeri girmeden bilemeyiz. Önce kim gitmek ister? Portakalı soydum. Arka taraf güvenli. Anlaşıldı, yaklaşıyoruz. İçeri görebiliyor musun? Çolak burada. Buradakiler onun adamları demek ki. Karşısında 2 kişi var. İkisini de öldürecek. Acele etmemiz lazım. Başlıyoruz. Anlaşıldı. Geldiler, buldular bizi. Hadi. Koş koş koş. Helikopter. Büyük Bey'i almaya geldi. O helikopter hiç kimseyi almayacak.